Hai, Assalamualaikum. Selamat datang kepada semua anak-anak didik yang ada di hadapan saya. Terima kasih kerana sudi bersama kami lagi, setia menemani kami dalam segmen yang seterusnya, iaitu pengembaraan dunia Microsoft Word. Bersama anda, saya Teacher Amira Abdul Rahman daripada SK Taman Tawau akan mendedahkan kepada adik-adik di rumah tentang bagaimana mau mendalami secara asas tentang Microsoft Word. Jom sama-sama kita saksikan. Ayo. Baiklah, adakah anak-anak murid teacher sudah bersedia untuk menjadi the Wizard of Word? Okey, kalau sudah bersedia, mari kita mulakan pengembaraan kita. Tapi sebelum sebelum tu teacher tunjukkan di paparan skrin sekarang ni adalah skrin ID D5. Kalau tak pernah buka, bermakna tak kenal maka tak cinta, kan? Jadi hari ini marilah kita explore dari awal lagi macam mana kita membuka ID D5. Okay, so we start here. Kita mulakan di sini dengan kita klik agree button and then click here to log in. So dia akan bawa anda untuk log in anda punya account ID. So teacher pilih ID D5 anak murid teacher lah, supaya kalau ID teacher bukan kamu boleh tahu, kalau teacher kan cikgu, kamu murid. Jadi kita buka ID khas untuk murid. Okay, so this is one of the example dan ini adalah paparan pertama yang kamu akan lihat. So kita akan pergi ke Microsoft Apps. Click on that icon and then kita akan straight to pergi Microsoft Word. Okay, tentu adik-adik sudah biasa. Pernahkah kamu buka Microsoft Word dalam kamu punya sebelum ni? Kalau tidak pernah, Microsoft Word ni kita boleh buat macam-macam. Khasnya kalau kita buat dalam bentuk, kita boleh mencipta cerita, kita boleh create story, kita boleh buat surat, kita boleh buat report, semuanya berbentuk digital, iaitu di dalam aplikasi Microsoft Word. Okay, jadi if you see here, bila sudah klik Microsoft Word, dia akan bawa kamu ke dalam paparan seperti ini. Jadi untuk kita mulakan, mari kita klik on create new. Okay, before that, if you see around here, for student, Microsoft ada sediakan banyak tools-tools khas untuk murid secara percuma. Jadi amatlah rugi kalau anak-anak murid teacher ni tidak pernah explore pun tentang apa apps-apps yang di dalam Microsoft sediakan sini. Tapi pada hari ini untuk teacher akan dedahkan apa tu tadi? Microsoft Word. Okay, let's start with the create new. Click on blank document. Dan hari ini sepanjang pendedahan teacher akan share to you, tunjukkan kepada kamu tools and how to buat story supaya kita ada aktiviti, and by the end of the activity ni kita akan buat satu jalan cerita yang menarik, dan jalan cerita tu kamu hasilkan sendiri selepas teacher ajar guide teacher tunjuk ajar kepada kamu satu persatu macam mana mau memulakan jalan cerita menggunakan Microsoft Word, and then lepas tu jalan cerita tu kamu kena, hasil karya tu kamu kena share dengan teacher nanti kemudian, ya. Okay, adakah kamu sudah bersedia? Okay, mari kita mulakan. Jadi bila kamu nampak di sini, ini adalah paparan Microsoft Word. Microsoft Word ni, like I said, ibarat kamu menulis secara magic lah, secara dalam alam maya. Jadi di atas ni, okay, di atas ni adalah
kita boleh cakap dia sebagai feature tentang ini adalah file, home, insert, layout, reference, review, view, help, and Grammarly. Jadi yang sini adalah tools, okay? Yang ini adalah tools untuk membantu kamu mempelbagaikan lagi macam mana kamu punya penulisan, okay? Jadi kita boleh cakap ini icon lah, okay? Satu persatu kita dedahkan. Kalau kamu klik sini, ini adalah untuk membesarkan tulisan kamu. Okay, ini untuk shrink, maksudnya kecilkan size tulisan. Bold ni maksudnya kamu gelapkan. Nah, maksudnya kalau teacher tulis sini, nama teacher, okay, Nurul Amira. Bila kamu bold dia, kamu highlight ni, ini kamu punya cursor, kamu highlight, bila kamu bold, dia akan jadi terang. Dia terang lah, dia tebal maksudnya. Okay, when you click italic, dia akan italic mereng. Bila kamu klik underline, dia akan ada garisan. Jadi, bila kamu mau, contoh kamu mau tidak mau, maksudnya kamu mau undo. Undo tu maksudnya kamu ulang semula, kamu mau padam bold tadi, kamu klik semula bold, jadi dia jadi tipis semula tulisan tu, dan klik balik kepada italic if you don't want to make it italic, and re-click to underline supaya dia balik kepada asal. That's how you do if you want to redo that, kalau kamu mau ulang balik. Okay, so if you want to highlight, jangan lupa kamu kasih highlight dulu ni, and then you click up here, highlight, and you can also choose many colors of highlight color here. Okay, boleh pilih pelbagai warna jenis highlight yang kamu mau. Okay, like here, I choose yellow. Okay, you can pick any color you want for that. Alright, if you don't want to highlight it, you choose no color. Okay. Kalau yang ini pula adalah untuk tulisan. Contohnya kalau kamu mau pelbagaikan warna, kamu mau kasih variety dia supaya nampak kamu punya penulisan tu lebih menarik. Ini kamu boleh choose pilih mana-mana warna yang kamu berminat. Okay, kalau yang ini pula, if you click here, ini clear format. Contohnya kalau sudah kamu type panjang-panjang, and then if you want to, maksudnya kamu mau hilangkan semua bentuk format yang bold, yang italic, yang underline tadi, kamu mau jadi dia basic one whole ayat yang asas saja, tiada apa-apa edit, tiada apa-apa bentuk tulisan yang berbeza. Jadi yang ini you just click here to clear all the format. Okay, so this one, kalau kamu klik yang ini, okay, ini adalah another font options, jenis-jenis option. Contohnya kalau kamu mau ada format-format yang lower case, sentence case, upper case, ini huruf besar semua, but this is another extra one. If you want to explore, you go for it. Okay, and then in this one is for bullet, untuk point-point. Kalau kamu mau bentuk point tu macam ada corak-corak, go for it. But if you want to make it ada nombor-nombor, di sini, dan juga huruf-hurufnya, ini pilihan lah, the list. Yang this one is for perenggan, indecent. If you, kalau mau seret sikit kamu punya perkataan, contoh dalam bentuk perenggan kah, kamu start di sini, klik. Jadi dia macam, dia bawa kamu satu format yang macam perenggan. Kalau mau jadikan dia perenggan. So, bila nanti kamu hasilkan ayat, perenggan kah, jalan cerita kah, this one is for the alignment. One whole paragraph, contohnya kamu mau semua ayat tu align, okay, rata ke sebelah kiri. Jadi dia boleh bawa kamu ke sebelah kiri, the whole
paragraph. Tapi kalau kamu mau dia di tengah-tengah semuanya ayat kamu, jadi di sini align center. And then kalau di other side ni dia align right. Okay, kalau kamu mau tengah-tengah semua center and then selari dia, this very, yang ini paling sesuai, klik justify. Okay, so another icon is paragraph shading. Paragraph shading ni untuk satu paragraph tu dia ada warna-warna tersendiri. Kamu boleh explore nanti bila kamu hasilkan cerita kamu masing-masing. Okay, yang ini pula adalah heading. Heading ni digunakan biasanya untuk penulis. Yang mana biasa penulis ni dia mau ada title. Jadi dia tulis sini title. Okay, I think we can go for the example lah. Contoh, teacher mau cerita unicorn. Okay, titlenya title. Tajuk lah kan? Tajuk, okay. Unicorn hilang. The missing unicorn. So, if you see here, teacher ada buat macam highlight kan. So, let's say I don't want to make any format. So, I just click clear formatting. Jadi dia jadi hilang begini. But I want to make it title punya format. So, you click here and then click title. Jadi dia automatically besar sesuai untuk standard tajuk. And then if you think about wanna make it bold, okay, kamu mau kasih terang dia tebal, jadi kasih tebal lah dia begitu. And tiba-tiba rasa macam mau huruf besar semuanya, okay, click here, mana sudah tadi tu? Klik change case, uppercase semua. Jadi semuanya tajuk, semua huruf tu dia huruf besar. So whatever, up to you, kamu punya idea macam mana, okay? And then if click enter, kita mau letak tentang maklumat, okay? Dia boleh letak situ heading number 1. Contohnya kita mau wataknya. Watak saya mau ada unicorn, ibu peri, okay, fairy, dan naga, contoh gitu, naga. Jadi ada 3 watak. So, dalam tajuk unicorn hilang ni, teacher mau kamu cuba rangka jalan cerita yang menarik menggunakan 3 watak ni. Dan teacher mau latarnya seperti berada di dalam dunia hayalan, dunia impian. Latar, hutan ajaib. So, this can be format apa? Jalan naratif kan? Jadi, ini ikut imajinasi murid-murid masing-masing. Macam mana kamu mau hasilkan jalan cerita tentang unicorn hilang ini? Jadi, nanti teacher tak sabar mau tunggu kamu punya hasil jalan cerita. Pasti bilangan perkataan bergantung kepada kamu masing-masing. Teacher tak ada bagi restriction untuk berapa bilangan perkataan. Kalau kamu murid sekolah rendah, mungkin dalam 80 patah perkataan. Kalau kamu murid sekolah menengah, mungkin boleh sampai 5 muka surat kali ya. Jadi itu bergantung kepada kreativiti Anda semua. Dan contohnya kita rancanglah plotnya. Plotnya, unicorn ni mencari tanduk ajaibnya. Begitu. So, you try to make this one whole story berdasarkan apa yang input yang teacher sudah share tadi. Berbentuk perenggan jalan ceritanya. Okay, jadi kita sudah sampai ke icon yang ini tadi kan? So, when you want to start your perenggan, you want to start your story, kita mesti mulakan berbentuk dengan bentuk perenggan dululah, indent, increase indent. Jadi, you can start pada suatu hari. Okay, sambunglah cerita ini. Okay? And then, if you look here, okay, di sini ada part editing. Kamu boleh find your word.
For example, contohnya kalau kamu sudah hasilkan satu jalan cerita yang mau siap sudah, but tiba-tiba kamu rasa mau tukar ada beberapa perkataan tuh. Contoh perkataan tuh namanya. Sinikon tuh kamu tukar nama orang lain. Jadi kamu klik on find and then you can replace the word. Type di sini apa perkataan itu dan replace with what. Apa kamu mau tukar kepada perkataan yang baru. This is how you do the editing part. Okay, and then next here, when we go to editor, when you click here editor, actually this is very interesting yang ada pada Microsoft. Dia boleh tunjukkan ejaan, mana ejaan yang betul, mana grammar yang betul atau tidak. But this is more for English. Okay, kalau kamu write in English, boleh AI boleh detect kamu punya kesalahan grammar. Tapi kalau kamu tulis dalam bahasa Melayu, mungkin dia tidak dapat detect. Okay. Other than that, if you want to find, if you write in English, okay, kita boleh dapat acronyms-nya. Clarity, kalau kamu mau vocab yang lagi mendalam, kamu boleh cari vocab, example of vocab di sini. So this part is the editing part. You can look through it. Dia akan tunjukkan berapa sudah patah perkataan yang kamu sudah siap. Begitu. Jadi kamu boleh explore this editor part. And then up here, okay, next kamu di this one, yang benda baru yang ada dalam Microsoft Drive, okay. Maksud teacher dalam Microsoft Drive ni yang ada secara online saja dalam cloud. Dia tiada di dalam desktop. Kalau kamu buka dari D5 and then you open Word, dia akan buka secara online, secara cloud. So this is very good for you to if you don't need to, kamu tak payah bawa laptop di mana, tak payah bawa laptop sudah mau berat-berat pergi ke sana ke sini. As long as you memorize your email and then your password, you can log in anywhere, anytime you want to, as long as ada device lah, ada laptop. Okay, so this part is the extra feature add-ins yang ada Microsoft sediakan. Kita ada GPT, Chat GPT. You can go for grammar untuk cek grammar kamu. Yang ini untuk citation. Kalau kamu mau buat kajian untuk letak in citation untuk bahan kajian kamu rujukan. So there are many more you can explore. This is for your edition feature yang membantu kamu punya writing, kamu punya penulisan. Okay, so the other part is the designer. Ini dia boleh carikan kamu template yang sesuai untuk kamu jadikan kamu punya template karangan tu jadi lebih menarik. Contoh, if you click here, dia akan bantu kamu mengikut template yang kamu pilih, which is more interesting lah. Okay kan? Jadi teacher rasa kamu boleh sudah menghasilkan satu karangan cerita yang menarik tentang tajuk ini, yaitu tajuk unicorn yang hilang. So I will look through it sebarang. I think that's all pendedahan tentang Microsoft Word secara asas dahulu mengenai specifically cara membuat karangan yang menarik. Okay, menggunakan Microsoft Word. I think that's all. Kita akan sambung lagi ke segmen yang seterusnya. I think that's all untuk sesi perkongsian dunia eksplorasi Microsoft Word pada hari ini. Teacher tak sabar mau nantikan anak-anak murid teacher punya karya, sehingga kita berjumpa lagi ke segmen yang seterusnya. Bye!